Azul. Rebɛa imyuraren akini n la JSK i d-tettwalim, Berkan, Neccaṭ, Bujemɛa akked Axrib, ad raṭin le stage n Ṭṭurk ara texdem la JSK di 30 juillet arma d 16 ɣuct, imi i d-ttwakunvukin ar l'équipe nationale des locaux neɣ la CHAN, akken s-qqaren, deg wass amezwaru alamma d 30 ɣuct ara yebdun akka zdat-neɣ. Voilà, donc, d ayen i d-annonsi terbaɛt n la JSK di la page Facebook-ines, i yuɣalen tebda tleḥḥu kra, tteffɣen-d kra n lexbarat deg-s. Gar isallen nniḍen i d-tewwi la JSK di la page Facebook-ines, tewwi-d ɣef imyuraren diɣen imecṭaḥ i d-irebḥen le bac aseggas akini, wakini d Derbaḥ Nadir, Batou Naṣar, Lazri Yuba, Raddawi Salim, Ziyan Islam, Zirmi Aris, Ḥemmudi Yanis, Kaddac Aya. Donc, twalam acḥal n yimyuraren n la JSK, les catégories jeunes, bien sûr, i irebḥen bac, ad sen-nini félicitations, bien sûr, ad ten-nhenni ɣef wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-d-awiɣ di tṣebḥit-agi. Tanemmirt, ar tufat.